Hosnai seng tini nisimi duita jas duita hari nisimi seng failai jak chini ni tam Chinese hard broma bisiwo kana habu bagra fainai hi kok pil pail panda ano seng bai daily khailai jak chini ro prai 45 ta bai chini bisiwo phai sok phai jak seng guri kha paila ni chimi ke nitto bazar ni gathering kha chin party office boni simi seng kha seng sukmohon yang nokoli bam phai ke marewi dak kami songkhola dak kami ke tabak seng phai sok phailai jak kolsi kami wo nge kolsi kami wo sarsa ba thaglai jeng hai la ro pinai raina nike najla dombor hake daptamura school hake nitto bazar seng ba khlai lai hani khatung khaja khlaiwi ang samu sungma nikamote haijara o sini media ni top থেকে নাই tongnai rok joto takuk tei bukuk sok sini ha buba grano hajaya rok je tongnai rok no bo hai kok kesar mung ma kesar jangnai khana joto ni sai sini killa bagma o jara ai wase kuluinai jat khlaiwi jara buchia tongnai rok no bo kobognai joto no o sini mass gathering sini ha buba gra phai thani o joto no phaiwi choi jogita ro phai baibani bangai joto ni phaichi kobok jaw hambai Bubagra, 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 bubagra. Hani kok sanai nengse, kok hani kok sanai nengse. Hano nargnai nengse, dofa muthangnai nengse. Bubagra, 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 bubagra. Sikon ta hindi ohani kok sanani nini ani ta hindi dophanu muthangani koto sikon ta hindi ohani kok sanani hai bai sibi takuk bukuk hamsa senang lainani chini hano narani joto khatang sidi Bubagra, bubagra.